dong Tuhani. Tentang Tuhan madong lagi belas kami berkamu siapa bakal madong napolong meruhan atau menarik meruhan untuk perkembangan bangsa kita dan Tuhan. Jadi bangsa kita Tuhan atas ibadah perkembangannya. Dengan ras rohan di bangsa kita naik mengudurkan anak udur berjani di bangsa dorong naik majalo pasu-pasu pada sekali. Nakos dorohan kami Tuhan. Keluarga na beruang, totong ramutanmu jalan pasok-pasokmu. Nagaripen ang uduk na sida, nagaripen ang uduk na roha, kaya totok uduk ng hutot asik orang Tuhan. Jadi bagas tikyo Tuhan. Totong magiluhan ito Tuhan. Ya kaulaw namin ang mga Tuhan. Totong kiroyo ng pikiran namin sa buwan dahil sa luhod ng ulam namin o barkulo man roha. Nang sonya lay Tuhan. Di bagasan tikyon ng mga lawan alat kami. Totong yang mengucap kalajur. Kadang mengkaroon nyari. Asa buhay sa luhod na diulaw kami Tuhan di bagasan kami ng kong.
Juga sa tikyo Tuhan. Magpilalaluhan niyo sa nagulan. Nang sinagahan doon ang sinagahan. Marunong kami daw matarlulong na. Pagkat yung madali. Napos doon ang Tuhan. Mula sa sao mo Tuhan doon sa namin nagulan. Pasatamahan nagabi asahan ang kaso-kaso. Dalam matumatangi ang doso ba namin. Martanya ka nakita ng Diyos Kristus ang matong makupan. Diyala si Badahan. Amen. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janjimu Tuhan. Menjadi satu dalam kasih-Nya, menjadi satu. Kita berdua menjadi satu, melayani Tuhan selama-lamanya. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa, menunggu, menanti janji-Mu Tuhan. Tulang rusuk yang aku nantikan, Kini ku dapat mendampingi-Mu. tulang rusuk yang aku nantikan. Kini ku telah jadi penolong-Mu. Kita berdua menjadi Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6
Yesus Kristus. Dohot gor ni tot di parbadia na tuang palangit dohot tanaon. Puji magor ni Jehovah, mamuji-muji mamu ale na poso ni Jehovah. Kamu akan najong-jong ibadah sajaro ni Jehovah, dia kealaman ibadah di dewata. Puji amu ma Jehovah ay pardingkan basa do Jehovah. Dio kamu magorna ay hasudungat do ibana. Ayang wang ang kasromoto, umagi dulu Jehovah, jalan patay mga kasisli.
Hatani dewata jamita di ulah las irota di wasan sadarion imana magudurkon anak dok beruniureta priadi manik dok deni despionat tindaon majalo pasu-pasu pardongan sarition sian bulan tahun imana tersurat di Kolose di Butulu ayat 14 idok alai digijang ni salhunai ima haholongon ni roha aido rahu ni nasa haripason. Dan di atas semuanya itu kenakan kasih sebagai pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan alat ini masalahnya. Di hamuna amenami nang sudi tenapung di bagas joron. Adong do manang napiga na perlu si ulah honota si hangul honota di tonga-tonga ni Portibion mangihuton buku Kolosion. Nah perjolo didokon asa gabe parasiroha hita di tonga-tonga ni Portibion. Bukado hita poladong akadolata namar sahih. Poladong dongata akan ahurangan di sipanganon dohon si inumon. Tergerak do perwata memperdulikan mangurupi manangyakon nasida di tonga-tonga ni ngolu si ganupari manang donoaing naong si tabuko nama hita na mangulu di kasyanganon anopik na adong dihitai tuaka dongata na patut si urupata di tonga-tonga ni nguluta si ganupari. Jadi di tonga-tonga ni pasau-tau tawe budando nahurang si pangano nahurang di sinuo termasuk nang di tonga-tonga ni pasau-tau pasal budang si tutudope alani bodo asabui hita pasirupa asabui hita pasdataba asabui hita keluar siaraka na maol na di tonga-tonga ni muruta di Portibion na pagkakong se isosod itu hita di tonga-tonga ni ngulukau naik adong di hita hasil repot ni roha jadi langsai siko akan natahapon luhon di tonga-tonga ni ngulukau ono do saya matanya kita aria doktorin arai ira na maul di rohanta di batulus rohantai akan atasan kapi di tonga-tonga ni ngulukau sekan wari hari ikonadong do hita hasil reponi roha lao pai mai mahon asli roha pamasuk-masuk ni dewata di tonga-tonga ni ngulukau jalan muse mau diluas Tuhan ipe udang pasuk-pasuna didirita di keluargata ikon parhato motok tadoi asli roha lemasa adu mauni unang gabe pitor tapi kiri pitor tarajumi i alani gugota alani bisukta alani parsingkota mengalui akan rekod di tonga-tonga ni ngulus dan baik alai ikon tontoma tamar katoko budando asli roha budando pasu-pasu di bangka di ngulukong alai ikon tontondo paksa dewata pailoku marhite pakatayoku marhite pangeku nang marhite akka ulokku si kalbari nah matongani keluarga ala dan adombe halapohon pulalon na berbeda di pikiranna pitor tehe nama simbolisna dan di pasaran akan di bahasa rohani marhite halapohon alai ajo jokbe marhite aka ha korason alani dangadong ama nasikop dangadong ina nasikop di pangkatayong di parange nandi akalon sekadupari dipastikan adong kesilapan adong kekurangan dia kekurangan ini bokano hita marsi pauniaunianate aka amang akena unang polo adong akan humurang pitor holan kekurangan nai diingot rupani numadiula 10 nadiga alai hula silap sautik laus tasilapon naima di pahata-hata
laos hasilnya pun naima di paingot-ingot di tonga-tonga di mulus Januari bulunung ngasongonya tong manang nabuwabe amol be mardani amol be jupak las iroha amol be ngulu nama situpahan di tonga-tonga ni bagasta mulo murang ulau ni amatai tongma di paune inatai songoni muse pulau murang pe ulau ni nate tongma di paringgan amatai diingatkan ma unang ma gabi marsi pasogua unang ma gabi marsi bereng-berengan biaka nak mengurangi alai rakma mangkoreksi rakma lau paling gatel akan aku mengurangi di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni masyarakat nama muka pardongan saripion di bagasan sadarion nate ikum mai di bagasan keluarga muna tuari naning goon buha olo doha mumang ulahuni olo do Polan forward do naman madusi alay polis ang pari asa dari ribe rumah tangga nalinggap kamu di tonga-tonga ni huria di tonga-tonga ni masyarakat gabi sialo molonton situluk kamu pasu-pasuan alani kamu rumah katani tuani asal gabi hatani dewata nama dongani kita di tonga-tonga ni meluntas dan pari. Ditahiro mudo noaing merbagas alay dan tama ala Kristen merbagas somon sebelebigu atau tayo kamu majolo hatani dewata taringot turuh ni pardongan saripion ni hala Kristen dung ditampa dewata jalmai di dokibana ma dan dinggan sasada bawa ikujung ubain mali ibana sada buru-buru pangurupi di ibana baen akupna akup ni di dok Tuhan Yesus ganuk na paulakon niolina ia soalan ni nawar mainan na palaku posado pangalakup do na mabuat nasirangi atau na pinadong ni dewata dan jadi sirangon ni jolma somro do ni dok dewata tukawai hamu akabawa kaholongi hamu mapar di hutam nabi somon Kristus na makaholongi uray jalan na mangarayhong diri na humokopsa unang muruk kamu dapat nasida ikon marroha madongan nasida sangat baik kamu nasida songondongan panian di hamuluan nasora sudah dungi songono di dokatan di debata tuh kaberburu diolo ya kaparupoma bawa nabi songon pangawaina di tuhani ai bawaido uluni par di utana songon Kristus uluni hurai ikon botor forman toman mardongan halapohon doho aminahan ni todi ido perang ini purpuri iman harga dijoloni dewata doho dijoloni jolma atong songonakan amat parangehon hatani dewata ma hamung simulukon para singirohao dohot habasarong dohot hasarepon ni roha mamu masih paronia mamu dohot masih asia-asia saluhut riting ni roha muruk rimas panonggahion dohot panisahion doho mahasia kamu alai digijang ni saluk nai masih halongan mahamu ai ido rahut ni nasum denggal dungi dan minasat dewata ima mengarajai di bagasan rohamuna jala saluhut nabi nahimuna mahiti hata manang pabahinan
totong may maritihite ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohan muna dohot ulahon muna atong nunga dibegi hamu atani dewata taringo turu ni pardongan sarilioni namanukun maunoai jumulo diho oleh panguli si Afriadi Mani olo doho maka jongjoko dijulun diwata na boto saluhut dohot dijulun yakadongan na pengulison na di pangi dorohando si Desi Despiona tindaun na di Redmond gabi dongan musaribe olo doho maka hologi bana siang nasa roham dohot mangulahon siang nasa hukum uhut parangehon parang inabadia rap dohot ibana na olo doho mangaju hagaliona tung sura umurang parangena jalan asotupa paulahonmu manang tadi konok mibana pahima disira namatian ham surut molo naung sadaroham mangoroi saluk nai dogma alusmu namanukun mawaing diho ale inang Desi Despiona tindaun niririk nisi Apriyadi Manikon bandoan nasaripe naulo doho maka jongjoko dijolong di watana foto saluhut doho dijolong di doan na pengurison nadi pangidorohando si Apriyadion gabe sinodukmu olo doho maka holong ibana siang nasaroham doho marpangalahon nature maradukpun ibana doho marparangehon paranginabadia Papua halak kristeko jalan asotupa mahilolo manang tadi konomi bana pahima disirang hamatian namu sugut molo naung sadarwang mangoroi saluk mai dogma alusmu mari tehite kore de bata ama anak hoto di perkodia ama dok na pinadum ni de bata dan jadi sirang ni zolma amin. Di pasu-pasu dari ramoti Tuan de mata mahamu di sodakon Tuan de mata ma bohina tuamu jala asima rohana midamu di dopakon Tuan de mata ma bohina tuamu jala di pasar Roma damena tutup di mula amin. Kristusi martehite haborsiaun di bagasan rohamuna gadehot ma umarurat jalan marozahan di bagasan roha nahulong naing mamalohamu mangatusi rapdo saluhut akan abadei gajangna dohot bidangna bagasna dohot ibona lautumadda ulung nirohani Kristus na mangatasi nasa pangatusion asasa tuangu sandok ha buguk ni dewata Alay tapos pagbago na kandung mo siya nakapangido manang natapit diri. Kompak tuha gugun na makorhon di bagasan kita. Alay ang doa hulo ang makusadya. Ikaw Jehovah do Allahna. Ai palingan basaru zahuba prodi salililing na do kasih rohana. Jalan masuk do kasih tomana. Ibana maasangapon di tonga-tonga ni hurei. Jaga di bagasan Kristus Yesus rodi saluhut sudut saliling-lilingna. Masih marwang jalan matanya kami nabungong. Pasal baga-baga Tuhan atau guru nang pasung-pasung sadariyo. Amin. Kami
kemudian magoran serong alam jamu sesat malam di dalam semua berjam lewat makanan sebelum makan sapari sesama bersama sompal sanami di dosa dosa Tuhan umat kami tutup ampunan Dua maha siapa ngaku ayo benar saja doa tubuh glory sama kuasa dari dirinya amin. Asmi rohani Tuhan Yesus Kristus, Proni rohani Tuhan di mata-mata, dohot parsauran to di perbadiaman, nama dongani hamun saluhna. Amin. Oras madita saluhna.
Nanai rohami pawoho. Watado mulani nasananong di Portibio tanani badawang ma kodang mula-mulai. Babi. Dirapoti tuan di Batado hita sarung di bahasan tikihon tanpo lima di loas hita marlas nikoha ima namang durhon anak dok boroni hurata majalo pasu-pasu pardongan saripion siantongan hurate alani tama sobota tuan di Bata di bahasan tikihon alani badama kodang sobai. Hamu panamang pendeta doho tak kasih tua malang doho ruas hata bipepak moskariat timur di haroromuna so nama muhai di ulau nami sedario nanggi matutuma pinang martinege uput tadi bata asa di leon arena tiur doho jelas ni roa doho yakka hadameon di hami namar hulu buruan atau ngabang pandenami gabi amang asolah hami so nama ni beliau yakka pamulan ni hurian nami amang pendeta doho jajaran na bain godang sobaya sesopahami asa kami pamulan ni hurian nami. Atau ngomong pandai nami ala nang buhay bago buhay nami lo nakilingan di ulau no senarion alay ang iya si sada buha kami si sada alu-alu tua mata di beta si tolu sadai atau perculu ju alu-alu tua mata di beta si tolu sadai. Mau nanti mamang pandai nami malah alang delo ko tua mata si tolu sadai. Ang iya si sada alu-alu kami saduhun na po para napong kami na marata to sang ni yakka kasahalan napong nami dohot akan ako parto si alu-aluhon kuna sida ang iya si sada datang yakkan babi. Wala di maampan din namin yung patutusin sa natin yung kasahalan ng pong namin tumat tadi batabong so ngayon pangulang-huli namin mapasaktot ang iyang si Tiur Niari dilihan di kami muna kasuhuton at to ngayon itong dia arong nahurang lubiyan ng pangalakkan namin tua mata raja inata solibada nalihat naluluot tua mata solibada mata raja inata solibada
bata di hami sa lihut dia lalu nami adora sa mulai hami atong kajo kuntak sobay sa subahami ang tadi bata kuntak sobah jo amang pamangkin nami. Di taringon soba nami sa luhut ngaptar lumobi soba ni haso gotonon atong songoni marmula dona gawi marmula dona horas hatan ina tutunot ngaman dokon pan magudang mula-mula asal mula-mula gawi ho marmula dona horas. Gabi marmula na horas asa mga dia gabi habi mga dia horas. Siu kan masih sabi-sabihan dok mampena kelas ni rohanami mahami sa luhut nak kana marhahamaranggi tua anak nami dok to paromen nami atong kay majo budang na hupar khusus. Sorry, Maraja, di Pargaleo,
bangurong muna. Alani pagidon nami tusong ni ben kami ang kerajaan nami. Dos maro nami. Alani pagidon hay ma lain nami doho ka para nami do tulang naposo do ilang bau tujulu. Believe